kudala kuzo zonke izinterview xa ngiqala ivideo ndiyabulisa okokoko yo andizonibulisa ngoku nizawubuliswa zikuthi man sime nabani apha bhuti ngubuntu lona ndabaninzi kodwa ke emculweni wazonke amagazini eke ba ucelo lemhlophe lo uludwe igama labandabaninzi fani umuntu obukeleyo nonganaziyo senza ntoni apha and size ngobani apha bhuti nisize ngamazima amahle apha abafana sinibene ume nabo apha ba celebrate 5 years yabo abe 469 njengoba ubonisa la kubhizi ugcola ngako ubona emoto ziyaqhakazela ngiyabona uyayibona lo celebrate 5 years leyo ke kule 5 years njengoba sisho umkhulwa wami apha izindoni izinto onothi uyazivuyela nezinto ezingakhange zinihambele kakuhle onothi umuntu obukeleyo pha ufuna ukwenza umculo naye amakazijonge xa kuthiwa unikwe 5 years emculo izindoni izinto i-up and downs yami ukuthi into endinayithetha inye kuthando into efunekayo kuqala ungena emculweni and ube focus uyazi into yoba lento uyenza ngokuba uyithanda okanye uyenza kubona abantu if uyenza kubona abantu beyenza awuzuphumelela into ezinhle bafesi senzileyo siye sahamba noma nawo siqalele iqela 2020 bese saqala ucula ngo-2014 but sasaqala urekhoda idemo 2018 from 2018 safumana i-offer yekhampani yayisekapa 2019 but into sahamba kakuhle sabuya 2020 sahlala phana mina nawo mahlale phana senze into eyithu sakhe iqela lethu lasekhaya amazima amahle silizamile ke icala lakhula lane album ethi Ingqumbo Benyanya eyazana award bubonile bapha ngaphakathi kune award esayiwina is the best maskandi eSouth Africa yonke ababengenele Northwest KZN babekhona sawina ngefuthi izinkulu kakhulu ndizama ukuthi ke bafo apho ndiyakhona thina sinceda nje luthando nona lalutho kunyamezela enye into esinceda nabantu abathanda umculo wethu baloko bekhona nje ngubona bayasupporta iyona nto inhleleyo embi ke mntakwethu kuba ke singafumana mhlawumbe gigs noqashwa nento bamhlawumbe ufuna into azihambe ngehlo sinqonela ngalo ngoba ke into yakwazi inqwenela but ke ngehlo ufuna ngalo but siyazama kakhulu ukuthi thina sisebenza nzima thina kozimisela kwethu ndiyavuya usathethe ngomculo mkhulwa wami umculo yena umuntu xa esithi ke ngokufunwa ufumana umculo wenu ufumaneka phi funeka searchathini kwathini bafo umculo wethu uyafumaneka online zonke ezi albums zethu zoyi2 zafumaneka nathi besinazo isolo esinazo kodwa zikhona izikhathi kokuzifaka lento kwako online but zisingle esinazo ukuba sasiqala uculo but xa usearcha amazima amahle ku YouTube uyawafumana amazima amahle and into sinoyinqonela ngathi abantu ngasike basifollowe ku Facebook amazima amahle official page usifollow na ku TikTok khona amazima amahle phana uyafumana magazine search magazine yayibuntu ndabaninzi yamfumana uthi search ludwe celo emhlophe yamfumana usifollowe sizifumana kwindaba ezinjalo ke thina ke mkhulu wami yeah ndiyavuya nitheke le show yeyenu nizo celebrate i5th annual yenu nineminyaka emihlanu nilapha nisenza yonke lento ishow ke ngoku enizenzayo nihambe njani abantu bafumana kuze bathenga amatikiti eshow umzekelo lesegqithile sesilapha thina ubukhona lapho uphosile ugcole njalo imoto engakafuni nazi camera vesa nazo nequantum zasemthatha kodwa ke yona nolifuna uyibuza ba xa ke mhlawumbe kukho enye ishow eyevelayo amatikiti afumaneka phi ngaba abantu funeka bani DM okanye yafumaneka buti unokwenza kwi1 siye sithengise kuthi nathi ke kulondo siba ulukhula siye sithengise mhlawumbe ko computer ticket ko ntoloni cha ingxaki endinakuxela yona bafo abantu uMasikhande basawuthatha ingane kwaze KZN kanti uMasikhande khona amazwi amahle zinkosi ezikhoya eBhayi eziphethe uMasikhande njengoba ubona nawe mhlawumbe nabanye badla ngobona sithi abakhona eBhayi abaphethe uMasikhande sofaka stylini siyawenza yonke into now siyafuna ke besenzela abantu ukuthi umninawo ibe kuyimatikiti okanye abe kubafethu sebenza nawo but sawutshintsha mhlawumbe next year sithi computer ticket ilevel yanyuka and ngifuna ukuxela abantu ukuba bakulindele ukhona umsebenzi omhle ongavela early next year kuzobe kutshintsha style kuzobe kutshintsha into kuninzi bafowethu uyifutha namazima amahle ungalingi usuke kumazima amahle ngoba akekho umuntu ozokonwabisa njengamazima amahle inye into endiyifunayo mna Manithula Mnqwazi xa ubukela le interview ngoku
phuma kule video hamba uyosearcha amazima amahle ufollowe bafuneka usubscribe bafuneka ulike notification button umculo omninzi uyeza i-shows nithi ziyeza kwenzela ukwazi uphosa ngiyajuxuza mina ngondonwabile ikhapha yamayinalo bala ndonwabile ngiyabulela ngiyabulela futhi ngiyabulela ngosini kakhulu